mis mõttes ma olen piiratud, et... Et mul paluti vähemalt üks osa esinemisest teha püüne peal, paigal seistes, liikumata. See on keeruline, ma loodan, et ma ei pea seda tegema kohe alguses, kuigi seda võib. Siin on kitar, mille kasutamise suhtes, tegelikult ma leppisin kokku, küsisin luba. Aga see kitar on seal, pane, see on väga õige. Kuigi ausalt, no jah. Esiteks tunnistan siiralt, ilma mingi pettuseta, et ma ei ole esinenud juba aastaid. Praktiliselt sellest ajast, kui kroon tuli. Siin on ka oma põhjus. Ja ühe põhjusena võib öelda, et mu hääl on kapitaalselt läbi, te kuulete ise. Mu tädi on lauluõpetaja. Kas te ei ole ka seda lauljeid? Ei ole, te tantsite. No igal juhul minu lauluõpetajast tädi ütles mulle, juba mitu aastat tagasi, et Margus, sinu häälega võib ainult kuiv kemmergus koputamise peale öelda, et kinni. No niisugune see hääl on. Ta on tugev, aga vastik. Millest ma tahaksin teile rääkida? Tegelikult ma ei tea, tõenäoliselt ma peaksin tegema mingisugust nalja. Aga, no nali on niisugune asi, et ma pean kiire, et keegi ei suuda välja mõelda asja, mis elus ette tulla ei või. Sellepärast, noletame näpud kõrva, ma räägiksin teile oma lemmik teemast. Alkoholistist. Alkoholism. See on elulaad. Raske, aga huvitav elulaad. Kui ma nüüd liigun taajalt asakene siia ja küsin, ma vanasti on nagu kommunistid, nii ma ütlen nagu... No nagu meile kava vajal. Panete kõvasti, Tina? Jaa. See on õige lähenemine. Alkoholism. Ja ma veel tiin, et teiega ei ole kaine peaga poolki nii palju pulli sõnud, kui siis, kui te puljus olete. See on loobusseadus, minuga küll mitte. No muidugi alkoholismi üle teaks see nalja igalt pidi, näiteks on üks ilus inglise nali. Jõulu naljade seeriast. Inglaste jõulud ja muud asjad, kui ma kuulen inglise laule, jõulu laul, laste jõulu laulu. Little fly, who killed you die? Väike lillikas, kes su ära tappis ja siis tuleb, et nina sarvik pani sarvega, põder ka sarvedega, elevant allas peal, madu ammustas, koer ammustas, inimene pani püssiga. No, imesisest see little fly. Aga inglastel, ma nägin just ilusat momenti, vene papp. Jõulunali. Suur kuldne vära. Patjuska tuleb välja, noh, riietus nagu on suur kulde rist, kaelas, pea, kate, kõik ja siis see vidinas, noh, mis see on, mis ta käes on? Viiruk. Viiruk, ja tuleb seal väravast pidulikult välja. Juba siin, gospodi, roobas või vopt. Mida ma ütlen? Alkoholism, see on midagi hea. Mulle endale meil. Aga millest algab alkoholism? Kaunitari. Millest see algab? Ei tea. No mida sina? See mina vähem? Ei ma näe. Ei enam ei pane ja rahaga ei kohtsas. Naised viin ja muusikast. No millest algab alkoholism? Muusikast. Muusikast. Õigus, see paneb jooma külja. Kui ikka esimene viiul natukene... Ma olen muusikakoolis õppinud, ära võite. Mida peab tegema? No oletame, et noor tahab saada alkohoolikuks. Mida ta peab tegema? No. Punkt üks, teooria. Punkt kaks, praktika. Alkoholism algab füüsilisest ettevalmistusest. Ma räägin seda ausalt kui alkoholiteoreetik ja aktiivne praktik. Esimene asi. Ma viin lühikursuse läbi, ma ei taha kaua teie aega kinni hoida, sellepärast see konjak ootab, aga ma pean selle enne ära tegema, enne kui te sinna lähete, sest ma... Kui sa ei tea teooriat, sa jood enda seaks. Tasakene. Tõstame palun kõik üles oma parema käe. Kõik, parem käsi püsti, kõik, parem käsi. Parem käsi püsti, kõik, kes tahavad alkassideks saada, parem käsi püsti. Päris hea, seal on üks vennaskond. Oota, me oleme nägudega vastamisi, mõlema parem käsi on seal puhul. Mis see on?
mis on vasak? Käsi. Sinu. Käsi on vale. Minu. See käsi. See on minu mees. Eesti on parempoolsel kursil. See on minu parem käsi ja see on veel parem käsi. Tõstame üles mõlema käe. Ja alustame võimlemisega. Esimene harjutus. Roksumelt mõletate. Pange paika, ei ole midagi. See tuleb kaasa teha. See harjutus aitab ära hoida, hammaste välja langimist kõhu hädasid lampjalgsust. Nüüd teeme esimese keerulise triki. Ja nüüd paneme need sõrmed kokku. Paneme need sõrmed kokku, plaksti järgi öelda mulle, et seda ei saa teha. Kes saab? Kes saab? No lähe! Näita! Siin on noor tänav, kellest ta aktiivne jota! Prima! Järgmine harjutus. Harjutuse nimi on palvetav nunn. See hoiab ära radikuliidi, kiilaspäisuse, ja midagi tõenäoliselt veel. Harjutus käib nii. Paneme kõik käed niimoodi. Ja öelda mulle, et ei saa. Mina ju saan. See ravib põhjusid edasi. Ja kui keegi ei saa, võibolla istub lauas, lauanaaber on endisaline koputaja ja aidab käsa vennata. Kohe terve. Nii et see oli paletanud. Mida ma veel? Kui inimene on otsustanud kõvasti pinavanna, siis on tema psüühika ühele objektile. Kui te räägime, et alkoholism nüristab. Ja sellega on niimoodi, et eelsoodumus peab endal olema. Sõitsin kunagi bussiga. Trollibussiga. Trollibuss on Tallinna spetsiifiline liiklusvahend, mis on ühendatud mingisuguste seksuaalperversustega. Sest seal hulk inimesi õrrub ennast lihtsalt vastu üksteist. Hulk! Vastik koht. Meil ma sõitsin trollibussis hommikusel ajal ja minu kõrval sõitis iiekimisjuppe. Rippus. Ma ei aga nuuri, ma aga salumin otsa ulatab maha või jõulaga. Igal juhul pendeles põnts vastu, nüüd tema kõrval oli kena kahekohaline naiste rahvas, vastu seda põnts vastu mind, vähemalt korra üles ja põnts vastu naiste rahvas, põnts vastu mind. Ja siis korraga, nagu tasakini rippuma, vaatab kinga nina märk. Põrnas naiste rahva poole, vabandus, proua, mis teil tilgub? Kust? Seda ma arvasin. Nüristab? Ei nürista. Ja mis ma ütlesin, peo oolu rohkem. Kõik, kes sa soovite saada alkoholikuteks, algas mõeldes valge lõvelisel pelkimatu. Käsi on küll kõik, aga see ei ole joomisest. Ta on ise leid. Alkoholiku käest ei kuku pudel kunagi ära. Ja võtab pudeli. Ma pean nüüd jõita nagu ka tegema veel. Ja kuigi see on 1. aprill, te jõuate veel koju. Te jõuate kodus ikka tiigistama seda sakene. See on lihtne asi. Te siin ütlesite, et sääsed. Isegi tälmisel ajal. Aga oletame, et te olete õhtul. Ära jõud. Suure koguse. Hommikul tärkad üles. See pea, mis eile oli. Võibolla 55 või 58 või niimoodi on vähemalt 90. Suus on nagu põigemärk. Seda nimetatakse koha meeliks. Mida te teete, kui teil on paha olla? Ei ole. Siin inimene tunneb teooriat. Teete neid oli ütlesiks. Ma saan aru. Kui sul on paha, millega ravi? Viie
kilomeetri jooksul. 5 kilomeetri jooksul? Masohist. Sina kaunite. Magan. Kuidas teie tõusvad tähed alkoholismi tehist ajadest? Kuidas teie ravite oma pommakad? Millega? Šokolaadiga? Kallis. Teie? Õllega! Aga mina kui tugev teoreetik ja praegi kasvisin sama tabuletiga. Imeliselt lihtne. Hommikul kõige oma jälgi enesetundega. Ja see ümber ei lähe. See tõusid siia peale püsti. See tõusid. Küll on paha. Ja ütmad olla. Peale, olla, peale, olla, peale. Ja ei hüppa. Pommakasi pane tähele ja hüppa. Aga kuna see kitarr on siin, räägivad, et igal rahval on oma pära. Nii oma pärast Leningradi kitarri pole ma tükka aega näinud. See on tõesti. I am sailing. Igal rahval on oma pära. Üks sakslane. See on teadus, kaks sakslast. Tehnika, kolm sakslast. Mis asi? Maailmasõda ajalugu leidus. Üks inglane, gentleman, kaks inglast, klubi, kolm inglast, aga te ei tea, mis või teate. Otsivad neljandat kätt, Pritsi vend. Aga noored tamid, üks prantslane on suvaar. Kaks prantslast. Kaks on Joani, vaatavad ühte daami, vaatavad teenitsesele otsa, vaatavad daami ja vaatavad otsa. Duell! Kolm prantslast. Pariisi kommuun vähemalt kui mitte revolutsioon. Üks venelane. Kui ma hakkan defineerima, ma võin kinni minna. Aga üks durak, kaks draka ja kolm, nagu me mäletame, siis kompati. Ja kui võtame lähedale, võtame üks eestlane. No üks eestlane, mis asi on üks eestlane? Individuaal! Kaks eestlast. Kaks eestlast. Aksias Eltsiu! Kolm eestlast. Kaheni! Kolm eestlast, see on laulupidu. Et jääks kestma, seisaks kaljuna ja üleüldse. Laulupeod, jumal oja, ma teen puust ette. Laulu, millest kooseb laulupidu? Ole käinud? Kalevi poeg, ei ole. Laulupeol on. Dirigent on. Orkester on. Solis on. Kool on. No ja terve laste mäeski narvad seal taga foonil. Teeme puust ette. Mind on vähem. Mina olen kõik. Mina olen dirigent, mina olen orkester, mina olen solist. Teie olete kool. Millest koosneb kool? Kui praegu üks piiks tuleb rasva protsendist, läheb löömaks ka. Millest koosneb kool? Rahvatantsi ja kaulid inimesed. Millest koosneb kool? Häälerühmast. Väga õige! Kolmest häälerühmast kolm kõla kukkus. Maladets, Mitsurin oleks öeldud aastat eest. Teeme nii! Et siin on post vahel. See on väga hea post. Kes te olete siinpool? Te olete esimene hääl ja vait alguses teie inimesed. Teie siin olete teine hääl, kui ma ette, mis teha tuleb. Ei ole midagi parata kolmas ära. Priima parata. Mina nagu võtlesin parata. Dirigent, see on orkester, on solist, on kõik. Ja teine hääl, esimene vait. Minu antud rütmis, monotoonselt edasi viivalt, mitte väga kõvasti, mõjuvalt, optimistlikult,
kappadi. Ja nüüd, jah, võtame palun ainult ise jälle proovi, jah. 1, 2, 3 ja... Rahvatantsijatud, eks pehe ei jää kirjutage üles. Kappadi, see on sinne kripsuga. Päris ilus ütleb, sa oled andekas. Esimene häält, teie häältes peab olema sära, tull, tõrv, tõrv ei ole või. Teie hääled peavad olema nagu... No nagu see prožektor pimedas öös. Kui ma tõmban peaga teie poole, mul käed kinni. Niimoodi, kinni see mul närvides. Niimoodi, siis teie kõik koolis, õnnelikult, aktiivselt. Jaa! Proovime palun kahte häält korraga. 1, 2, 3 ja... Oota, minu viga. Ma unustasin ütlemata, see häälitsus peab natukene meenutama hobust. Aga teine oleks praegu nagu kits Volvo alla jääda. Jaa! Proovime veel. 1, 2, 3 ja... Suur sutsak noore tekku hund. Kolmas hääl. Teie hääles peab olema 700 aastat oli õige. Kõik need matsud, mis me oleme saanud ja mis me veel saame ja paras meile oinastele kauem ära sõmela tulla. Kui ma tõmman peaga teie pole, niimoodi, mitte nii sõngarvid, niimoodi, siis teie kõik. Kõrge, lennuga, nagu linnukesed oksale, kõik koolis. Mõtleme siin padala häälega, korraga ja äkiste. Võtame kolme häält. 1, 2, 3 ja... Mitte Lekski või Opski? See oli praegu nagu piimapakk akna laua, aga ma ütlen linnukene Opski. Ta teeb mulle linnukene Lekski. Hopski, ja tõuse! 1, 2, 3 ja... Spetsiaalne Saaremale. Teine hääl, alguses vait, nagu nunnad saunas. Esimesest häälest tuleb trioolides kolmandasse. Siit tuleb No kõvemad mehed tulevad solistideks. Praegu võid ainult ette pärast ise valite välja kes. Laul, mida lauldakse niiskene. Hardunud asendis. Laev tõistis purjed üle sõises fjordis. Ja kui tuleb see koht, et mees rinna vastu rooli rätas teine hääl sisse. Pat. Ja nüüd, mu daamid ja härrad, pat. Konjakile. Minu poolt praegu võik.